Six. Nandihi kayon mo agi kalisod ug kakapoy, pero di na hinungdan para maundan. Tanan butang permina ay rason, tanan pud pwede rasulbaron. Inhawag lalo, sige lang padayon. Kung kaya nako, kaya nimo, kaya kaayo. Pasinday mas gaan na, pasinday mas okay na, pasinday mas kaya na. Okay lang mapildi, basta lang musulti, laban lang permi.